chini bubagrani imang. Tini mwkthang wngsithwng chini bubagrani mwktwi. Hao ta kwlaisithwng. Hambai. Tini o 5th February 2024, chwng gathering khe tongo Toyari Mairang, Thalsora, Amarpur division ni under o, chini party office, Nokha office tongo. Tini o chwng chini minimum by target hwnkhe both Amarpur bai Korbuk. Bo chini Nokha Malbasa no khogwi chwng tini bike rally khainai. Chini minimum 600 bike target tongmani. Ta jora o thao rok rally pai maya kho. Ang asa khaio, tao minimum sok phaiya phano more than 200 bike tabuk Toyari Mairang sok phaikha. Tini next 1 hour o chwng start khainai. Chini Korbuk no bo naising tongkho. Ang asa khaio tini chwng successful wngnai, bubagrani imang no, Tiprasani imang no, ha bai dopha no chwng larwkma panda o Maharaj ni netritwe chwng successful wngnai tini khorang twi salaimani panda o ang asa khaio. Bike rally khlaimani naharmung le tma, chini foundation, third foundation Tipra Motha achaima salno chwng palok laio. Chini choba hinkhe to Greater Tipraland, Tiprasani odhikar, Maharaj ni leadership ni under o chwng solution man panda se chini choba. Anytime Tipra Motha choba kheo, Tiprasani hamkrai ni bak panda o, chini Greater Tipraland no demand no twi se chwng choba kheo. Tao chwng Toyari Mairang o ron singyo, Korbuk ni soho chwng start khiye. Chini Omorpur no one round khiye chwng Korbuk thanai, Korbuk sio Silasori jora chwng thanai. Aroni back khiye chwng keha last bathak khai Korbuk bazar o nongnai. Aro jaga o chini chief guest Honorable Council Chairman Jagodi sir phaiye tongo. Bini boktita ripai pore chwng jani jani elaka o chwng baira lainai. Madam, tini to kwbangma YTF no simi da twi program eba bike rally khlaijakmani eba oro kwbangma Tipra Motha ni eba TWF ni adong rok bo tongmani kok. Chini bwrwi rok khe gari bai thanai, TWF rok khe. Hakhe bole sudu YTF ya, both parent body as well as YTF youth bai, bwpha dol bai jotono lasi bike rally khe. Tongjakmani, kusubjak tongmani, ani nokphang wngkha muni, wngwi tongjakmani, kusubjak tongmani.